Na, ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv, hnub no peb tuaj lwm qaib na. Peb cov neeg tuaj tsis tau tas. Tsaib no mas lub tshav npas no mas du lug xwb os, tab sis mas xyoo no ces cov neeg khwv ua liaj teb dhau ces tsis nco qab tuaj luaj li lawm, ces thiaj li fab fab li nej pom no na. Yog hais tias sawv daws txhob khwv khwv luaj du lug no mas nws yuav zoo nkauj dua. Thaij peb tug hluas nkauj no neb saib na. Yuav, yuav ntsia pem na, thaij tus no hab, tus no tej ntsia tus no. Nws pheej kov xov tooj na, thaij hluas nkauj rau nej saib na. Hluas nkauj no zoo nkauj kawg, npaj siab ib pliag peb tsawv mus lwm na, lwm qaib xyoo tshiab na. Tej zaum neeg los tuaj tas thiab ces peb lwm tam sim no na. Lwm lwm sub nrog lub xyoo laus mus na, kev phem kev tsis zoo, sub tawg sub ntsha nrog lub xyoo laus mus ntag na tam sim no na. Ib, nej cov uas ncaim peb lub zos Noom Kuas no mus lawm nco nco no tau saib thiab na, coob thiab ho, thiab lom zem kawg. Ua ntej mas lawm. Nram no ces tag no lawm. Ub, lawv nyob sab tod los tom no no sav. Ua cas ho pais no thiab? Txawm tias thaij tsis tau zoo los thov zam txim pub lawm. Tshav ci ci tuaj ces dub dub tsis pom qhav na. Tus lwm yog tus pem no na. Tus ntoo no siab tsawv thiab. Ob lwm lawm los peb lwm lawm. Ob lwm peb lawm, nce tom no ces. Thoob peb lwm lawm. Thov txim na, tsaug zog lawm. Ib pliag ces cov pom no ntag na, cov yuav sim phiaj nyob rau tim no ntag na, ces qhov dawb dawb me tim no na. Xyoo no fab dhau lawm ces pom li no xwb, tsaib no mas do dus xwb mas pom qhav heev. Tej zaum tua ces yuav pom zoo heev, ho xyoo no ces pom li no xwb. Peb cov tub kov xov tooj xab maim no mas coob kawg nkaus lawm. Txog ib lub tsiab peb caug los yog muaj ib qho dab tsi ces leej twg los yeej tuav rawv lub xov tooj xwb lawm. Tab sis mas nws kuj yog ib qho kev zoo siab rau sawv daws. Lwm txiv tso. Tsis lwm los laiv na, tsis lwm los laiv. Saib tua tus qaib tam sim no. Sub tawg sub ntsha ces no yuav mus nrog lub xyoo laus ntag na. Tus no yog tus thiab sub mob sub nkag na. Tau na, koj siab saib lawv yuav tua phom tom ntej na. Npaj na. Rab es 16 no yuav tua ua ntej na, rab es 16. Cov tua phom nyob sab tod xwb. Li thiab. Tua hu laiv, tua hu xyoo tshiab thiab laiv tsis, tsis tua. Yog tua qhov twg mas? Yog tsis yog tua phiaj tiag los? Yog tua lub twg cas yog dub li no? Ib teg ntxiv thiab os. Mus khaws plhav xwb os, los yog mus zaum tod tua phiaj na? Tiam no na, rab twg tua ntxiv na? Phiaj los tus twg tua phiaj tua. Nyob pem no tua lawm. Zaum tib si. Tua ho dawb dawb tim no. Xu sab pem lawm. Yaws los yaws xu los xu. Rab no tuaj thiab. Lawv ua no ces tsis hais tias tua nyias lub ntag. Tua qhov dawb dawb ntag. Rab koj tua tsis laib fawj na ntxhw. Koom khib ntoo tib si na. Cov pem mas tuaj heev li heev, tsis raug. Raug xwb. Tshuav pas lug ne nraus xwb. Ntxhw koj tua twg? Tua lub loj loj no. Raug kiag yog. Raug kiag. Ua yus rab pem nrov loj tas tas li. Tuaj qhov hauv av xwb tsis pom. Yawg zog ne os. Qoob kawg li os. Tua teb, tej yawg tej ntsuag. Tas li no xwb lauj, lub xyoo laus no. Cov coob twb pais tsev tas lawm, tshuav cov tseem tua phom no xwb ces peb saib lawv tua phom no xwb. Ob teg thiab. Tsev lauj. Pais tsev lauj. Lwm xyoo mam saib dua na cov phooj ywg thiab cov niam txiv sawv daws na.